Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag, City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawa ka rin bagabigat na yung aldaw na yung oras kada kaya aming sa ngapada. Ano yaman nga oras kanal daw, iti paset ti lubong ngayon yung tano, ang madama kayo nga agbibuya. Kapag kablawan ta kayo iti happy watching, and please share this program. At apno nga sa taga na nadutamit lang na danggay, iti onos ti may sa ket guduang oras, depende di katidog, kababarat, ay pakasalitaan nga tayo napili nga imbasa, uno ibasa. Di pakasalitaan ni Lovely, nga napauluan, dakasak kadi nga ina. Kada ito nga lawas papagayam, special unay nga lawas, gabot na kalawasan ti Mother's Day celebration. Kada gini amin nga mother, sintelo nga rubong, advance happy Mother's Day. Sagudahin nga ti surat ni Lovely. Dear Manong Nemi, may saak nga produkto tidak kay la pamilya Manong Nemi, pamilya nga sang kasapulan sang kaapuyan. No kaano pa nga sang kasapulan sang kaapuyan, da kami pa'y tinadaan iti adungag kakapsat. Da kampay iti adungag kakapsat kunak kat sang kasapulan sang kaapuyan. Kasano nga ta maisakad, datatang kininanang ti panagbiyak mi, idinto ta sang apulo ket talo kami, ket siyak, ti inauna kadagitoy nga sang apulo ket talo. Nagrigat ti agbaling nga inauna Manong Nemi, adun tinangnangig ko iti daytoy nga istorya, uno iti daytoy nga programa nga nagrigat kano ti agbaling nga inauna. Apay, isut iti mo una nga masusuruan nga agtrabaho ti connect ti balay ng runa ket babayak. Sinusuruan na kanasapa ni nanang ko Manong Nemi ti agtrabaho ti connect ti balay, agdalus, aglaba, agluto, ken mangayuan kadagiti adding ko. Kat gagangay Manong Nemi no adda bidtot, adda panagliway, makaramang kanto ti kudot anay ko. Makaramang kanto iti sipat, makaramang kanto ti baot. Kunada, apeng agbaot ti ina. Ti kanong baot Manong Nemi ket panangisuro iti anak. Iso nga saan kanong rumbeng, nga kagura ti anak ti ina no agbaot o nagkudot. Ta panangisuro na dayta. Aumat ti rason, aumat ti rason kumati ina, amang kudot, wanong bang baot ti anak, no,
natudyo ko nasingpet ko managtulong ko nga saan ko nga natanggan ti ulo na. Kastamat ti ama, manong nemi. Awan ti mambaran ti ama nga mangunget kada ti anak. No, nasiyaat ti anak, di ba? Mangmangit ko idi manong nemi kininanang ko nga nagrigat tagbaling nga ina. Salsalud-sudak met ken kuha na idi manong nemi. Apeng met ngamin nga nakaadado kami nanang. Ibagayo nga nagrigat tagbaling nga ina. Kadagiti anak kadapeng met ngamin nga sa nga pulo ket talo kami. Kasalsalud-sudak data idi tagalan mabukay lang nga sa nga pulo ket talo kami mano. Anya lang ti pagsapulan ni tatang makitaltalo nagbangkag agdapay pagkalapan na iti karayan kanda dumapay panglakagan. Ket ni nanang agat siyempre no agtaltalo ni tatang sumursurot met ni nanang no agmulmulan ni tatang itinateng ni nanang met mapanagdating mapanaglako. Uwan no sumursurot sa karayan no anyaman ti mabalindang alaen nga pagkakakita ti kwarta nga maigatang ti bagas nga maisaang ken maigatang kadagiti anyaman nakasapulan. Hunak idi itinakam ko manong naming nun siyakton ti agbaling nga ina. Sa anak to marigatan. Gabotaw manayin ti maysa wenno tulaeng nga anak. Tapno di kastakit saan nga marigatang ti ina nga mga sikaso karigitan nak. Ken saan mo't nga krigat digitan nak no may maysa wenno tutudwada. Adu nga rod nga rigat ti nagpasaran aging gaman ng naming nga nagretuwarak lain ti high school. Kalpasan ti panag high school ko manong nemi tumultulong ang pagtanang agtrabaho manong sumurot nga mapalit ti taltalo ni ti bangkag mapalit ti karayan ken kastamoten mapansad ti baybay taas kami pa iti baybay manong mapanagangkat iti ikan sa mo isursur nga agaw awit ka ti banyer mo no labba o no mapanagangkat iti ipon mapangaglako ti ipon. Aging gaman ng name nga dimtengen ti panagpitik ti pusok. Wen, karuba mi nga barangay manong. Tilaing karayan tinang baet iti barangay mi. Ket mapasansan nga makitkita kisuna ket makitkita nak no adda ka min ti karayan. Iti balasiw manong name isut ayan ti pagyananta iti matbalasiw ti ermita karayan nga rod tinang baet lang ti barangay. Isa daytoy manong name ni Jojo. Jojo, ambok idi, manong name ket nasingpet. Agpadpada kami manong name nga nagpatinggalay iti high school. Nagagat mo ti suna manong name at tumulong iti taltalon, iti bangkag, iti karayan. Halos agpapada kami manong name iti panggadan. Agpapada kami ti kasasaan. Nasang kasapulan sang kaapoyan. Ket gapo tay su tida magpitik ti pusok tatunggal umay nakpasyarin dito balay. Ket pastreken met ani tatang. Tadayawat ni Jojo anong nahimi nga Jean kini tatang. Ay. Dable, anan ni Jojo. Mamusang wanan na. Ket siyempre, parang tumet sumango at ti sanga ili no amunat pa sanga ili makunada. Paluapen manong nemi ni Jojo ti panagayat na kanya. Ubingak pay, Jojo. Ubing tay pay. Na may pinas ti ubing. Hanap ng sapsapang aganak. Kasla kadadaan ang kintatang mo. Tsak to kayo nagbaling nga inang iti adong anak. Nagrikat. Nakitak ti rikat ni nanang. Ngayon na isot isagot ni Apo Diyos sa pagkitingasahan. Basta, tsak to kayo tatutak na. Kananda na pahap ko. Nagpasarak ta dong harigat. Jojo kat tsak hayat. Nga da itang harigat kat pasaran tumat di balingan na ko. Ada na pahap ko. Tapos sino ko mga mintinao nga o narapahap na. Manong nemi kinunamat ni Jojo. Ano nga mintarapahap mo? Sana sinalusod. Madanak to iti. Daga apagdisuan
ti medyo na pintas panakkalan nga balay. Balay nga sa anak nga madanagan no dumteng ti bagyo. Balay nga kompleto tali kamin. Balay nga pag naedan mi nga sang kapamilya. Kahit ko, nagbalingan na singpet, natudyo, man nakaawat, nagbalin to nga sawak. Oh, siyak dita. Gamot na singpet ak met. Inoray lang may salang ti anak. No, tumawar to di asawak, kahit nantupay ti may sa di, oray duwa. Umanayin dahita. Kaya na akong tiyak, kaya tikas kininanang nga naganak ti adong. Kahit ko ti may sa unang walangan na. Kat kasano nga nga mapapataod ko dahita. Nukas pagaligan, Jojo, tas si katagbaling asawak. Mapataod mo tareta. At akadidaga, nga mabalin to nga pagdiswan tayo di balay ta. Idinto di balay yun sakit, saan yung ako konsa. Hindi nagdiswan di balay yun. Ako pa kay samot. Kaya, at akadi kwarta nga ta, nga ramatin tanto. Tapno, mangipatak na tati sebentado nga balay, siyempre. Napintas. Uray, basit lang nga balay nga napintas, nalagda. Daan ti pinta, disarming titawa na, napintas sa ridaw, kompleto nga likamen. Idireta nga imbagak manunay may kinichujo saan nga nakapagtimid. Dam naman na siguro nga sana nga may paay, deta nga kalikagom ko. No saan na nga matulungan tagbalintong asawak, kamon, siyak tagtignay. Ano taramidam? Di kita kaluganan tayo nga napandi abroad. Di ba? Adumat di kita pimindas ti biyagda. No pa damat di kita narakrak nga pamilya. Gapot ti panag-abroad ti may sa kadag iti agasawa. Di dapat sapsapulik. Tagbalintuan na pudno kanya. Kas pagarikan. Tata siyakto ta mga nagtrabaho di abroad. Manong nemi sa anak ngininggaan ni Jojo. No pa yung bagak, no asino ti kayat ko. No pa awan keng kuwanan ti kompleto, ngem ket di ingkari na manong nemi nga tumulong to ngagsalukag. Kaya nagbalin to nga napudno kanyak. Ngawantot sa bali nga babae ti biyag na so ansisyak. Saan to ka nung tumultulan karig lalaki nga mapanawan nga makirelasyon ti sa bali nga babae. Dinanto ka no itulok nga marakrak ng baling nga broken family ti bangunan mi a pamilya. Gapo ka na kita akari manong na minapnekak inaklon ko ni Jojo Wen. Kaya kiti panangaklon ko kayong kuhana. Gapo ti rugso manong na mi ti agkatutubo. Wano rugso di kitikas kada kami nga kabanuan. Kang kanahin kami met kakingkinita agsinsinarak iti karayan. Ngagdigos, wano agburak, agkamel. Sulisog manong nemi. Makita naman ti pakabuklan ti bagik nung digdigos kami. Naraitat nang iduron siguro kayong kuwana tapno araw kupen, tapno agkanak, tapno maianod kami ti sulisog. Wen manong nemi, at ay nagkinaawatan mi kini Jojo. Apag isumat ide manunemi nga nakaalan ti employer ti kasinsin ko nga da Singapore employer para kanya. Kat siyempre maragsakan na. Hindi kapalubusan manunemi ni Jojo agkasarta pa yung muna sakbay nga gabrod ka. At ang pangasawa mong kanyak tinapimpinas na gabrod hak tapno adan to pangrugrugantan. Oray no, kalpasan ti kontratak. Agawid ak to, tapno kalay sata. Kalpasan ti umuna nga kontratak. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagrigat ti LDR ko na ng long distance relationship. Awang pala idi ti cellphone manong. Iso nga surat, voice tape, manong nemi, ag-recordak, so tape recorder, cartridge, sa ko ipatulod.
Hasta dumat manong nemi tanamidan na nagsubalit. Ket kabuta siya tinauna manong nemi ket syempre sa alang nga para kanyak ti pasapsapulak dito Singapore. Sa alang nga ti ornong para iti plano mi kini Jojo. Pasaramat paladawak dananang kinitatang kaniti kapsat ko. Nga rito ti kapuna manong nemi nga nagrikat ti agurnong ta adumat ti papanan na. Sa anak tumat makapagkedked no agsurat to ni nanang ako nana ay anak ko ala tumulong ka mamut agad kasto pangaasi man ako napyakan ka at sikat at tahan dito Singapore kinaamit ni ading mo ti pag-employer na tapno umay mo dita tapno ado kay ngagtitinulong isunod nga adot anak mi kinitatang yo ado kay ngagkabsat ado kay ngagtitinulong kahit natungpal nga rod manong nemi nga saan lang asisyak di may nakigasang-gasad dito abroad kada kami ngagkakabsat nang runa kada kami nga babae. Kaya nabati di lalaki manong nemi nga timulat kinitatang akas makitaltalon agmula iti nateng ken na mapandita karayan. Nagagat kami matkadi manong nemi. Wen, awan tinagbalin nga buong ti ulo kada kami nga 10 ket 3 ngagkakabsat. Managtitinulong kami manong nagbaling kang manasingpad na tudyo. Inimalpas ti kontratak manong nemi. Nag-awid ako dito Pilipinas. At kastaon iti ragsak ni Jojo. Akit sinilabranon man akit ay panti ilit itong galmay sa kada kami. Ay hanggang ay may danangas asawa manong. Ay may danangas asawa kat nagkalay sa kam ngarod kaniya Jojo. Inyawid na kitibalay da manong nemi. Idibalaso iti karayan. Taba karayan lang ang tinang baet iti barangay mi kini barangay da. Ket sadyay manong nemi nga nakakita kami iti gatangan mi nga daga. Koretan na laka. Uri basit laeng. Basta laki di at pagipatagdaram min iti balay mi. Ket sagbay manong nemi nga nagsubliak iti abroad iti Hong Kong iti Singapore. Nairugin dito nga balay. Kat agsubliak manin kunak tagipawitak tapno maitultuloy dito nga balay manong. Oray no saan nga kompleto basta mabalintol nga pagyanan. Nagsubliak manin di Singapore manong naming ti makadakus. Tamok ini ti bagbakasyon ko kat mabatyan na. Kat ada ko mamatan anak ko. Kalagalag ako makbatan tagbaling nga ina manong nemi ngim apay. Apay. Ada nga diferensya. Una diferensya ni Jojo. Iti sumarunong panagbakasyon ko manong nemi ni Jen. Medyo na kompleto ang tibalaing. Kahit syempre dito'y kami nga nagnaed, dito ko sinangpitan ni Jojo manong nemi, kadidi, tasakbay, nga agpakada ko manin ngagsubli, iti sanak batan nga matatngan. Nako, manong nemi, 2 bulan. Kahit siyempre, sinuratan nak manong nemi, iti employer ko. Yung bagakang kuha na manong nemi, iti sitwasyon ko. Madam, kidunan. Uy, ngayon baga kang kuha na manong naming ipas ngayon ko kadipay lang anat anak ko saktog subli. Magkita kayo kumapay lang at temporaryo nga kasukat ko. Ang subli paman nga ipas ngayon ko. Kinunak. Kaya manugod na manong naming. Iso nga inuray ko dito ay manong naming ipas ngayon ko ti anak ko. Kat managragsakan ang agbaling nga ina. Lalaki manong nemi ti anak mi kini Jojo. Kat pinanaganak iti Maki. Lalaki manong nemi. Managsagsakan na ka. May sakon nga ina. Kat si ka Jojo may sakamatan nga ama. Wine, may sakon nga ama. May sakamatan nga ina. Kunak malano saan nga madaan tanak damat laingen. Mapadasak matlangan tagbaling nga ina. Kat ikarik iti bagik, ikarik iti anak ta.
Ngagbalinak to nga nasyat nga ina. Nasayaat nga ina. Ngam siyak lang tinagsungbat manong nemi day tanging bagak nasyat nga ina. Kati kasanot pa nagbalin ko nga nasyat nga ina. Kat ni, sinoratan nakmanin ti employer ko. Kat masapol ka nun, ngagsubli akon sa diyat, ano saan, kat talagang nga, saan akon nga makapagsubli. Yung panawak ka dito anak ko nga arig na, hindi kalmalay ng paskay ko. Jojo, masapol nga nagsubliak. Katap na sigurado, ipaayawan ko ni Maki kininanang ko. Manong nemi sang iding kakayat ni Jojo. Apeng iso ka nadag. Jojo, lalaki ti kinataom. Saan ka naruami ti da ito eh? Panagubam to pa, kahit madandanagan baka may batam ti anak ta. Anong to lagi din yung sulong masikat mga sikaso kayong kuwana? Iso nga nakaitag ako. Sakma nga, nagsubliak sa Singapore. Ibatik ni Maki iti sidong ni nanang, ni lolang na. Adumat idin manong nemi ti imun unang apu ko datatang kininanang kat siyempre. Adaragiti mat ay aywanan dang apu ko da kadagiti imun unang nga naganak nga kakabsat ko. Nung mabay siyak tinauna manong nemi ngam saang siyak tinauna imuna nga nadaan ti anak. Nga nangipaay ti umunang apu ko datatang kininanang. Imbahis ko nga rod ti anak ko kininanang manong nemi tanam na maag nga nasyat iti panakasikaso na. Taninanang kat naruam ngagtagibi, ninanang kat sangang pulo kat talo ti anak na sa manuitan ti apu ko na. At nagsubliak nga rod di Singapore manong nemi tapno agsapul manen tapno maituloy ko nga papintasin ti balay mi. Tapno makaurnungak para iti masakbayan ti anak mi. Tapno magatang mi met manong nemi di kiti kayat mi ngagatangan nga pakang pakakitaan nga umasenso ti biyak mi. Di makadakas manong nemi madamdamag ko nga agbarbartek ni Jojo. Nasakit ka nung tinakam na no apay nga saan ko nga intalek ni Maki ken kuana. Nasakit tinakam na no apay nga napangko inted iti sa bali nga tao ti mismo nga anak mi. At kanumot ninanang na. At kanumot di kakabsat na. Apay nga awang ti panagtalig ko kadakwada. Apay nga napangko pay lang inted ti anak ko manon nemi kininanang ko. Ingkarigatak manon nemi ngin lolawag. Ti amin kini Jojo ngim kaskas di manong nemi. Nga talaga nga di na masurutan iti trabaho agbarbartek kano kapot sakit tinakam na mapangkano pa karkaryari ti balay nga ayan ti anak ko anak mi manong. Gapoy ti daytoy kinasaritak manong nemi datatang kininanang nga itaddangaroden ni Maki edisidong ti amana. Kasta nga ron tinapasamak manong. Kat namnamnamaak manong nemi nga dya anak ko kat saan nga mabaybayaan. Naadan nga ron tinakam ni Maki manong nemi ngawan ti sabali kano ngayon na sinalutsud. Awawagan na iti, Mama, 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 Mama. Hindi adan nakam ni Maki manong nemi adamot idin cellphone. Wan manang nemi manumampay gagangay pa lang iti cellphone awan pa lati makabaling nga video call. Wan manong. Adan nakim na. Kat kang kanahin na kanong salsurud-suden no sa dinut ayan ti inana. Ilawlawag kanumat manong nemi ni Jojo nga dayti abroad nga awan sa bali nga aramidek no diya agsapul igatang na maigatang ti ayayam badu para itinaranya nga masakbayan na. Yung diyan mo manong nemi siguro kapati apal ni Maki kada gini makit-kita na taglawlaw na. Nga kasla kano isulaing ti awan inana. Nga kasla neta na imula iti panunot ti anak ko manong nemi nga naulpitak nga ina.
Sa dinno ka no ti ayan ko. No kasapulan na ti ina ngagsangsangit isuna. Saan ka nung umanay ni tatang na manong nemi nga mangkumpleto ti aldaw na. Taumapapal ka nagitipada ng ubing ng runay ti agbasan manong. Nga digiti ka eskolan na kit adda ina, adda ama, adda pa'y lula na, adda pa'y sumusurot nga lula. Nga maani, ni kanong lang mita, juju manong nemi ti mangkuyok kang kuana nga awan ti ina, amalang tanda. Iri ba nagbakasyon ko anong nemi nga danakam ti anak ko? Maragsaka na ka. Makitak ton ti anak ko. Makita nagtumaten ti anak ko. Kat syempre, idudum tengak dito lugar mi, ta sa anak ko nga pinasabat pa iti airport na isupay agastos. Ni maki nga dagos manong nemi ti sinapol ko. Kalpasan nga napag narakop kami kini Jojo. Sa dinutayan ti anak ko. Where's Maki? Diyan eh, Maki anak. Maki. Datay na nanang mo, baka na. Kabatasan ngo masidig, manong nemi siya kunti masidig. Gagar ko, arak ko pag kumangan, apag isumat nga nagbuelta, nga nagtaray, nga nagimadayo. Maki anak. Maki. Mabidlaang. Maki, subli ka. Maki, siyak minanang mo. Kinamat ti asawak ti anak mi manong nemi. Emrabiin iti sumangpet da. Wan manong, inururay ko ida. Naglutok ti espesyal para kada kami nga sang kapamilya. Maki, anak, siyak ni nanang mo. Siyak anak, mabaling ka di nga rakupin ka? Inarakop ko manong nemi, itinairot ti anak ko. Ngayon sana nga binalas ti arakop ko. Inamamloyak ti buhok na, inagagkak ti muging na, ti pingping na, ti bibig na. Inarakop ko. Ay, piman, may iliwak launay iti anak. Kalpasan nga dan nakam na. Kita lang ti panakarakop ko ken ko na. Siyak pa yun di mga alala ti ima na takyag na tapno irakos ko iti bagik tapno balsan na kumamit ti arakop ko manong nemi ikas dya ko nga hanamat nga irotan agbabanto man ti ima na. Anak, di nagkadikayat? Di nagkadikayat? Siyak na nanang mo. Awang kami no ha? Awa, nagkaputandak dya adayong agsapsapo ni tigatan ko ti arwatem. Ay ayam mo, sapatos mo. Ti arwatem kasapulan mo pa nagbasa. Kasapulan tayo, tapno. Mapentas ti balay tayo. Tapno, alikaman tayo. Kayat? Ano ti mo kayat? Basta ti kayat. Ba't na? Manong nemi subayin dinangiwadag ka niya. Maki, kinunamat manong nemi ninyo. Makatoy. Naloko kaya. Basta tinanamit mo kinananang mo, ha? Nanang mo iso na. Agsapsapol ka di ina. Itataadan. Ang tararamin ha? Ang patabaot. Jojo, sa mong dagnan, sa mong baotan tanak ta. Nakasado. Kabugin ko na, ang tanak pa yan. Gusto nga, napimpitat ko man saan nga gawawin na na. Ang tanak, kabukin ko na. Jojo, sa mong dagnan tanak ta. Inam, sige, ang tanak, mga tanak. Sige amin, amin si Mang Sagbat ka pa lang. Ita lang ang tanak ni Tatang, kabukin ka. Manong nemi ado nga pang magbaga ni Jojo ti anak mi. Napintas met ti na panangilawlawag iti amin.
Uri siyak manong nemi ilawlawag kumat kang kuha na ti amin no adda tiyampo na nga agsardeng at denggan na. Ngam siya ka muna dengdengan na kuno saan. Tati na kasaksakit. Kasasalita saan nga sumungsungbat. Ito na kuhan agsasao ang sabali matibagbagana. Dikit-kit na asawan manong nemi nga saan na ininto na ran daging ibagbagag kang kuha na. Di na kaya ti dumngag. Nagsagsangit akto manon naming nga mapanagipulpulong iti andanaan ng kentatang kanirikabsat ko. Abegas di dyan ako, nanang. Anyat imununa da kang kuha na. Anyang imununa ti bagbagam. Napimbinas ko ano dito tinagyanan na. Ngam sadya sidong ti ama na. Katagkal karlarmat ni Jojo no saan nga maitad kang kuha na. Kinapi ko naman napimpinas ko mga no dito tayo na. Sula iso ah. Awa matliway kat ni Jojo ng mga bagbaga. Nga ti inahanak at adda dya abroad para kang kuwana. Agsakripisyo para kang kuwana. Manangat mo balintay no saan nga kayat nga awatin dya anak mo ti kinapod no. Tulungan na ko magbagay ti apo ko yun hanang. Sama tararamid mi kahit. Lukas na nga ipasyar ni Jojo ti anak yo ni Toy. Ilawlawag met kang kuhanan ti amin. Ure kasunod pa ng ilawlawag mo, lovely, no talaga nga saan nga kayat di ubing ti mangawat, ti tiadnyaman nga palawag. Na imula talaga ti panunot na, nga ti inana, di addamunat nga daan tinakam kat awan. Para kang kuha na siguro agad dakas ti inana. Tadakas ak ka di nga ina. No da kami ti mangsungbat anak ko akit saan. Saan ka nga dakas nga ina? Gapota ti ayat mo. Gapatungpal di kita arapaap mo. Maadaan ti anak, adan. Gamiso na lang Hindi adang puot na kit awang ka. Tawang pa makatawan na, hindi panawa misuna. Hindi panagnakan na, mumapapal ka na pada ng ubing. Saan lang ni Maki ti kasjay. Nga naadan ti puot nga awan ti inana. Saan lang sisyak ti adda ti abroad nga adda ti anak ko nga saan ko masikaso. Nga mapaya kasta ni Maki. Iso nga rod nga nilaing Maki ti makamo magsumbat iti dahi tanak. Ilo alakit urayan da pa lang agmatsyod ti panunot kan nakam na tabarbaring no maamiris ng tumit lang. Malaksid no saan kan nga subsubli. Diyan bro, tukuruan. Saan nga mabalin nang? Tano saan kan nga agabrod, di kat syempre may asidagan tirik nam kang kuhana. May ruwam to no makit-kita na ka. Angem no, panawam manen, agad kasano nga rod nga. Mabalin na kaabigbigan ti anak mo, no panawam mat manen. Kapilitan nga panawak manen manong. Tanang arun, kitsang ko pa nga nalpas ti kontratak. Tahan niya arun, manong naimi ka na dumot pa lang di kita kasapulan. Hago pa na kompleto, manong naimi di mako na kompleto nga balay, analaing di kita nagatang alikaman manong. Nulugan, kurong-kurong lang. Unasahan kat motorsiklo, wave, nga kamit ti sidecar na, tapno adado da kita mabaling nga mabunag nga paglugana. Kuhan manong nemi edi ka andak iti abroad ngagtrabaho ngagipawit iti kasapulan ti pamilya ti asawak ken ti anak ko. Ket saan la tama da maliklikan manong nemi nga paladawak mo dananang kanigitay kakabsat ko nga agkasapulan met iti tulong nang runan no dagsakit kadakwada ket pagunyan da kami met nga kakabsat da nga adda ti abroad manong ket agtitinulong kam tumot nga mangted iti kasapulan da tanya nga rod agtitinulong kami nga kakabsat uri adda pamilyamin manong. Naggraduar ti anak ko manong nemi ti elementarya nga awanak. Nga ore nga tanaw daak manong nemi.
Baka pabainan nak lang. Baka no araw ko pagkitiwadag na. Nagsakit nga panunutan manong Nemi. May saak nga ina. Ngam sa anak matabigbigan nga ina. Tibukod ko nga anak. Kinilaadan manong Nemi cellphone nga the video call na naging touchscreen. Siyempre, naging ubing ka nagituin ng naroon na high school da nasapol din ti cellphone. At the cellphone ti asawak at the cellphone ni Maki. Kat nung hasta nga tawagak manong Nemi, sana nga sungsungbatan. Hamad nga busy. Hamad nga tiyempo ti panagbasan na. Bakasyon mo. Ano ito umubara na. Kanselan na kinititawag ko manong. Ngayon maulit-ulitek to. Kadinto nung sungbatan nan. Anyaya ti bagam. Oh my God. Kastat sa huwen ti anak. E di kas kanyak nga ina. Nga adato'y abroad. Nga agsakripisyo. Anya kami na iti bagam. Kunana. Matisturbo kisuna tagay ayam ka no. Sana ulit-ulit. Anya kami iti bagam. Sino ka ngamin? Anak, siyak ni nanang mo. Siyak. Tinagapon, tinigatan ka na sa cellphone mo. Ngatsikalata. Pagriba nga mayat. Nukait mo nga, sublik. Hindi ko kinitatang. Tayla ko na, tay sublik na kayong kawarta. Ano sana kasat kahit ko sa wan anak. Kahit ko nga sa wan. Kaaduan na nga agapukan nga. Dagiti gasgastusin nyo dita. Agbayso nga trabaho matitatang mo. Ngayon no labsam tiyag sao. Hampay nga umanay para kang kuwana. Tadamot ten bisyo na. Amo naman ten nagsigarilyo kiduminom. Kaya paglod na. Kaduan na mo lang anak. Dagiti papawid ko. Isod kang rurang aramatin nyo dita. Kaduan na pagribagan nyo ta. Pagsideryo. Anak, saan kumamat akasat pa nag-isaritam kanyak? Nanang ko nang ba't nanang ka? Ayaw mo nga raw, no nanang ka kuma. Di ka lagbay ng mga nanang ka? Anak ko na yan. Anak ko. Kasano nga ba ilawlawag ko kayong kati amin, ilawlawag ko matngam di mo matamong awaten. Amin ngamin nga na imulay, iti padulot kay Drake na mga may sak nga dagas nga ina. Dagasak ka di nga ina? No dagas, no sayat ka kuma nga ina, ang daga ko man ito'y. Umapabala ka na kitipatak nga anak, kung saklatawan tinana. Uy, ngam tararamida ka anak ko, kat paramad lang di masakbayam. Masakbayak! Tulay pagbagam. Saan? Kada tubrat. Saan ka doon itong matawag? Makabot na isturbo ka lang. Biyang tumanin manong name ni Johnny. Uno ni Jojo ko anak ko ma. Edi tumawag ka niya kang sumungbulat. Nagsangsangin takto nga sumungbat kang kuwana. Niyaman na natin baga anak mo. Dakasak ka nung inan, Jojo. Amo ngamin tawaгаnin. Anya? Katuan, ibilang na nga disturbo. Madisturbo iso na no tawagan. Tanong pilit nga, sungbatan na ka, agkakasikit tumadlang di ka ibaga na kang ka, di agdadadang masaktan ka. Di namin pinaslang sa mga tawagan. Kasano nga rulatan? Agtali na Ed, nga para kang kuhanak at dakasak ngayon na. Agtali na Ed, nga para kang kuhanak at kaslawan inana. Basta. Agburgod ka kaminan. Tapos na makadanam ni Maki. Manong nga taon nga dakat ta. Ngandar arami takat para ka na tayo. Nagrigat tayo nga masanso. Ano ito kahit mo saman? Tatsamo mo't amin nga itad. Kada kami, tiwasap sa pulang. Jojo, kunak mo na numawatan nak. Ado ka mga kakapsat.
Kasapulan nagdagdag ko. Nabayag kang nga dasawam. Alam mo, no ada problema da. Ada mat problema. Di mo, kasla mo lang ibagbag nga. Kaya, saan ko tulungan dananan, kintatang kapsat ko? Hama na kasta. Jasi, kasta nga emergency ka nagkasapulan na apag, huwag jak tulungan ida. Kaya na lang in emergency. Pati si kakani Jojo. Kadinak maawatan. Yung panunutan mo, nakabaybayag ka nitan. Awan na tamat asenso. Madabalay tayon. Huwag nadabalay tayon nga hampay kompleto. No, graduar to ni Makiti High School at dakan to palita. Kapilitan ka po ta. Kahit kung isakad di ba nagbasa ni ti college. Makamabali mo tagtrabaho dito. O rekas ka sa ano lang. Ang peso, taktakil ti soldum nita. Ang papanan na nagaya duma. Nututuyin ti pagtrabahoam. Maawatan na kangatamat na nagaya kakabsat mo. Na-omitted mo just in case nga kasapulan na. Mga namnamad akong kaata dakat abroad. Saan nga mat lang ang siksika ti kabsat kat nga data abroad. Takayo nga kabsat. Musul ado kayo. So nga ti may balakad ko king ka. Lovely. No kayat mo, nga bigbigan na ka nga ina ti anak ta. Agawid ka. Kat saan ka ng pamampanaw. Agpurgod ka. Tinungpal ko ti asawak manong. Sa bagay, nabaya ko kung dito'y. Ado na banog ko. Mas dawak nga ron, taado di kitikas kanyak. Nga, nabayagdan. Hempiman kaslawang palang pakakitaan nga managbalbalo nga imimbag ti panagbiagda. Ape nga ta. Idin to't adamat na kita agab abroad, manong nemi nga manulang atawan, upat, inne mo no walo. Kat napintasan di biyagda. Kapo nga tata makabagtinulong da nga asawa. Kapo nga tatawan sa bali nga pangipananda, no saan nga ti pakabuklan terapabda. Ti pagyam niya manak manong nemi kat nagtalinad nga napudno ni Jojo kanya. Saan ka kanina duma nga lalaki nga nabati dito Pilipinas nga nakirelasyon da iti sa bali nga babae saan da nga nakauray kat dayta ti puon kan ka po na no ape nga saan da nga nagbalegi kat narakrak ti pamilyada. Dayta una ti pagyaman manong nemi ta sa anak nga nitulod ka nakuwada. Awan ti problema ti asawa. Ngam ti anak ko ti takkel ti problema. Manong nemi adak nga rodin iti sidong dagiti agama. Ngam kaskas di ka nakaadayo tirek na ni Maki kanyak. Uraan niya taramida. Anak, ingkatanga ka di baro nga pantalon mo. Ito yun. Di sumul tatan. Di patas konto. Kanon tunawagan ng tinanang. Nak, anantot kahit mo pagbalinahin ito ng college ka. No, makaraduara ka. Di ka graduar ti high school. Makapaggraduaran daglaan. Tap naawana ko nga buong ti ulo da. Tapay naloko ka di. Di mo nga mo. Kabutanda ka man sa abroad. Ano tikat mo sawin? Ni Jojo anong namit si mong bat. Lovely. Nag-asatan no makaraduaran ti high school ni Maki. E musulti ko na paggraduaran datap no awanin iso na nga buong ti ulo di eskwela. Amo ka din nga naibarakada ti anak ta. Jojo,
Apa yung palubos mo kasta? Apa yung palubos mo na ibarkada tanakta? Nabati ka dito nga amana. Apa yung samo nga naiwanan? Kat ay awanak ba't kat? Hindi man ang mabaling ko na tangkad ko ulo na. Tayo pa parang bigbig na kang ka. Di nang tumay maaramid. Anang tulagid din, di pa nakibarkada na. Ngayon among ka di, no apay ka magkibarbarkada. Gapo kang ka. Gapo ta saan ka nung nga nadaan ti ina. Gapo ta nadaan ka nung titakas ka ina. Oh my God. Gapo takas kang ka. Hamo na ipay ti pagrabagam kang kuha na. Manon ti tawin na. Kat manulaeng nga tawin. Awampay. Makuna kumaamay sa nga tawin nga talinaid ka di sidong na. At kita abroad ka nagtrabaho. Apay nga saan ka maawatan. Apay nga saan ka maawatan. Maki anak. Ang peso nga physically awanak dito na nam. Ngayon financially, itid ko amin na masapulyo. Sa itay bagayo nga nagdalag kurkurangak. Ibagayo nga dakasak managbay bayak nga ina. Ano di klase di panunod siyo. Hindi yung manlam mo nga ibilang nga dakala sakripisyo. Doon ko na nasakit para kang ka. Naawan iti den nam ti inam. Nasaksakit pa kanyak nga inang awan ti anak ko iti den nak. Minaramit ko na ito para matlaging ka anak. Hinaramit ko na ito para di magsaya atam. At dapat tawag. Baka magtitinawag temet. Abay ka sa pula nyo din physical ang kanda ka din nayo. Kastamat kanyak. Insakripisyong tibagik. Gawang kayo tinanak. Lumaka sa pulang kuma. Muna ka di maran niya kamasakbaya manak. Kakaisuna ka lang nga anak. Albasan na kastat palang babalaw mo kanyak. Yan ang kurkuranga ka lang mas masulang. Huwain manong name hada ako dito din na dagiti agama. Insardan ko manong name hindi pa nagsublik iti abroad. At ko nga sulnitan di pag nagkurkurangak iti anak ko nga magbagana. Ngayon kasalungarod nga masulnitak manong name iti isumit umad adayon kanyak. Adda akon dito balay. Ngayon no adda ak dito balay manong name dandani saan nga agawid. Kasano ko mga arod nga masulnitak ti adu nga panahon nga kaawan ko iti danana. Nga saan ko nakasalsirita iti sangon-sango, isumat iti umad adayo. At adamat na di barakada na manong name yan, muna pa yun ti uminom ti arak, muna pa yun ti sigarilyo. Imbes ko mga manong name nga maibaon mi iti eskwela, iti kaadanan iti higher grade. Kaya man yan, talaga nga namin pinsanin nga na ibarakada. Itaganda ako dito Pilipinas, manong naimi, na dumaduma pamuspusan tinaramid ko. Agluto ak, aglako ak, agangkatak, agmula kami, hindi asawak sa akong tumapan ilako. Ado nga pamuspusan manong naimi at dalang mapataod mi akwarta. Tapno sa ala ko mga maibus, ti ornong mga sanggabasit, tapno di kasta, ganada ko mga matausarami, tapno inton mapanunod ti anak ko, tagsubli di eskwela. Kot ko di mak, nagiti luluwak, no kasta manong naimi ka pang panunutan ti amin. Ganda ka man yung nagtrabaho, iti asawa, ngag-anar at kainitan, ngagburburas, sakam tumanan gagkuyok nga mapan mga sursur kada gitiburasan mi. Nimbas ko mga danimaki nga tumulong kada kami nga maawan. At iti sidong ti barakada na. Hambat ngagliwang iti asawak parang naimino kasta mapasangpit mi isuna dito balay. Maki,
Tang, tunan no ay anak ko ti panagtalnam. Labi ako mamit no. Sa aming madamdamag umin-unyom kayo, kit mabarbartek kayo. Kit gagangit ito pang. Tang, siyempre, agbabarkada kami. Amumit to binom, diginom kami. Pulutan kami. Sasalita kami. Agbibidyo okay kami. Agkakanta kami. Sasala kami. Agraragsak kami. Tibarkadam ka titaragsak mo. Awang ka titaragsak mo. Kada kami kininanang mo. Nanang? Sino nga nanang? Maki, dakil kan. Apay kastat ibagbagam kininanang mo. Sa katigbat ko na king ka? Katay mo no anyaman tinagpasulan ni mamang mo king ka, ninanang mo king ka. Katay mo no anyaman tiguram king ka. Guram king ka na. Sa mong gurubay nga gurayan ti inam. Tano kaputi inam, awang ka kuman. Isok harod. Sisiyad na kumanan, saan nga isot nagbaling nga inak. Ay, natakunam! Jojo, sa mong tantanak na. Nukas na magdamin nga og takit adawaan nakbat ngamin. Maam na siya di magsalita kang kuha na. Siya tagpagpakahas kang kuha na. Itata na limpyo ti panunod na. Maki. Nagpesot ako ng hakarbengan ti ina. Ti mga ramid, ti magrebengan na. Iti anak. Nga oray no saan nga obligarin ti anak. Kadaramidan laing ti ina. Anak, ulit-ulit tagpatispensar ka nagpakawan kang ka. Kadagini panawan nga kaawan ko. Kadagini panawan nga sapudan na katawanan. Ngami mo alam ko mga maditi panunot mo. Nga awanak. Nga saan nga napan nagragragsak. Awanak. Nga saan ka nga binaybayaan. Imbati ka lang. Nga madaak. Nga awan ti sabali nga pampanutag no saan nga sika. Nga tunggal aramidek ket para ken ka. Anak ulitek. Noong mapapal ka ini. Nga awan ti inam. Ket adda ti ina digitikas ken ka nga anak. Nung nasakit man para ken ka nga saan mo makaden na ti inam. Ngayon nasaksakit pa'y kanyak. Kasaan ko makadan natin anak ko? Kung saan ka makakagsarbi ka? Kung saan pa nga na nato ti amin na nakatuyak. Napigsak pa'y laing. Ubingak pa'y. Ubing ka pa'y. No kasanuman ti kapawat ti kaawan ko ti danam. Nga panagkasapulam kanyak. Sulnitak ti ado nga tawen. Nga ura ito nagasawa ka na nagtuyak tupay lang nga ina, ngagbaling nga ina. Ang tuyak tupay lang nga ina, mura danto nasawam ka na danto napukok ken ka. Agbali nagtupay lang nga ina, ken lula na kita anak mo. Santo pulos nga magupen, ti ba nagbaling ko nga ina, ngagserbikin ka kendi anak mo. At ito ka nilaon na yan, ti panawan nga kaawan ko ti danam. Palubusan naklanggan, palubusan direknam nga umawat kanyak. Paano niya man ti ili mo? Hindi may sagas kanyak. Akas man ti ili ko keng ganak ko. Handa akong dito nga nakabaybayag. Kaya nakapapahot ti ili ko keng kam di man lapulos may epan. Tadi ka man lang maarakop nga balsam deta nga arakop. Hawawagan ka di anak ng jakpay lang nga nginawagan ng tinanang. Intun ka ano anak nga awagan ng tinanang. Intun ka ano anak
Nga mapukaw iti pamatim nga may sak nga dakas nga ina. Awan ti dakas nga inanak. Laglagipem da ita. Napaot manong nemi na hindi. Nga panangipan ko, panangipeksak. Iti amin nga iruken tirig na. Na magbindasan na manong nemi kat sanak nga tinalawan ti anak ko. Inuray na nga nalpasak. Inuray na nga nagkirpa dagiti anug-og kan sangsangit ko. Ngam jak malapulos na uray. Natumakder ko ma. Kadumas na kanya. Kat isot mo na ang mga rakop kanya. Timakder kanya kat nagpakada. Papanam. Dinamag ti amana. Da papanam mi ka na gini barkadak tang. Anak, di ka di pala nasyawan ti panunod mo. Di mo ka di pala maamiris ti sakripisyo ti may isang ina. Nga taninanang mo, nga aring nagparintumang ti sangwanam. Tapno alawagam lang ti nanang. Tapno lang bigbigam ti utang mo nang baganakam kang kuwana. Maki, jak kayat kan di mi kayat, gagtultulo ti parakibarkadam nga samwa kayat nagsubli ti pagadalan. Bugbugtong da kang anak. Nagsakit nga panunutan nga kabaylan da kang pagadalin ti kayat mo nga kurso ng sanda ka mapagturpos. Agbaling kan tumit nga ma. Agpamilya kan tumit. Agplano kan tumit. Nakon. Kanon ka itong gawin. Basta. Di na pakadalagan. Okay yak, no adak ti barkadak. Inararakop na ti asawak manong. Lovely. Di ka mapukawan tinamnama. Papanan ng tumitlangan di masilawan ti panunod kenrik na ti anak ta. Mga gapon. Kitamkat kastaon iti panagdingig na kang ka. Sana kas idi nga, di mo pa inalpas ti kahit mo kumangibaga kita pumanaw, panawan na ka. Sana kas idi nga no, kasasaritam kat agdaydayang din, nga sa balit ubrana, ibas nga dumungig. Ngamitay ka nakapaspas na ti panagdingig na. So nga saan ka mapukawan tinamnama? Dumteng tumit lang ti amin, nga maamiris to ni Maki ti amin. Katawagan na kanton tinanang. Bigbigan na kanto. Nga sikat ti inana. Kanidi nga aldaw manong nemi gabotada order. Nga naskan ngayon kami deliver. Itilakla ko mi iti asawak manong nemi. Nagkuyog kami. Bigat na hindi manong nemi. Kat mo malaman, edi adda tawag kanyak manong. Sitsido ka rak, apa nga ta? Ano na ito nga tawag? Samad ka nakapunpok? Hello? Hello, lovely. Saan dito? Di bats mo. Dito health center. Ay, sige kayo bats. Dito itinang ipakamuhan da. Kapota na kita na dya ID dya anak mo. Nakita na tinangan. Kano taga ano. So nga siya tinawagan na. Katinawagan kawit. Tapay. Ataka sila pasama kin, Maki? Na disgrasya. Kanya. Katsigon tinamag. Saan kang kabaylan ti provincial hospital? Saan da nga inawat? Isog internet dya batak. Diyos ko.
Saan? Saan ka ba doon na? Jojo, di anak ta, aksidente ka no? Yung sa dino, nakasidente na. Diyan mo na mo. Taga ano nga minig ni barkada na. Tingnan mo akit. Ijay lawag. Tawagan man na, tawagan. Tawagan mi manong naming ang anatin dead cellphone na. Tinawagan ka balbaliw manong naming ti Bats ko ang taga health center. Bats, yun nga aksidente. Ano na pasama? Sigun di damag. Nakakurong-kurong ka no iso na. Kurong-kurong? Awan ti kurong-kurong na. Baka ada kurong-kurong ti barkada na. Adaban nga kinadinong parna. Ban, kinadung parna nga nakakurong-kurong ti anak mi? Saan nga inawat ti Provincial Hospital? Intaray di Batak? Diyos ko, isalakan yun ni Maki. Isalakan yun ti anak ko. Manong name kabayatan iti panagturong mi ijay Batak. Manong, diya ka mo na kaslasahan na kamakatal na. Kapsutak pigin din. Magdadala ti asawa ka magbatpatib ka kanyak. Pinatas ko manong name nga tinawagan dagiti amamok nga adda iti asidig tinakapasamakan di disgrasya. Ada insanda kanyak manong name nga picture. Diyos ko, nakita nila dawan. Awan tinagbalbalin ng ti kurong-kurong ng bagada nga naglugahan ng anak ko. Hori lang naturtur siya ti. Sus ko. Patarim pa Jojo. Tamno makadanon dan sa hospital di bata. Inada kami niti hospital manon nemi dinamag mi. No sa dinutayan, kananyan ti kasasaad, iti na itaray ti ospital, ito yung nga na disgrasya, nga saan nga inawat ti Provincial Hospital. Ti pagpintasan na kat kastao na yaman mi manong. Inibagada, nga samit lang nga napakaruhan ni Maki. Diyos ko, nagkaman kami ka. Kahit ko makasalita na ako, doktor, mabit lang. Urayan talo nga, makaring. Awang ka di matlang ti. Anyaman nga, natukol, wano, dakila donor na. At alam nagit injuries na, gagangay lang. At ako hindi pagyamanan tayo. Naipurwak ka no, ang napindas di pa nagdisuna. Samad nga semento tinakay purwakan na. Iti imat igit ti kalsada, iti solder ti kalsada. Sabi nga rin na saan nga inawat ti Provincial Hospital. Kung nada kami nga aksidente, kasto-kastoy, adon sa agbat ti pasyente tayo dyan. Kamo, no apay, natgamo na no apay nga saan nga inawat ti Provincial Hospital. Nakadadalag kami ti kasi doktor. Ipanda ti hospital, kalpasan na, i-transfer da. Sa galing nga kahit nga sawon nga, nakadelikado, Ay. Madlaw ko anong naming at saang makatal na ti asawa. Jojo, agtanakan, gabata, okay so na. Urayan talagang makasalita ta. Basol ka no? Nay? Basol ka no dyan akta. Ano? Gayam, agmay sa iso na. Pinanawan na ka no, di kita barkada na. Nga linuganan na dyan kurong-kurong. Nga dyan ka mo ano sa dunong papanan na. Agmay mesa. Una ta may masamad lang intaray da. Dakil ka no dadahin dyan. Ano? Kaputa basol dyan anak mo. Second investigasyon, initial investigation ng police. Diyan anak mo timagaw. Itilayin. Kiniso
Tatay laki ti mangibakla ti pagpatarimaan di ban. Kat no, kasi nga klase nga luka na kat. Gasot nga ribo. Saan nga na panunutan? Ore kasanot magastos tayo tinaskan kat sibibiyag tanata. Ako man at nakana, napasama kang kwa. Masapulan ti kwarta, Chocho. Ngam ti biyag, saan mo nga mapasublipin no mapukaw. So nga saan ka unang nga madarandarakan. Kabarbaring no, makasarita tayo ito tinasya at taking kukativan. Ure ta da amo tayo, nga takadjay, siguro amamuda na yaking kukativan. Tawagag to ta, isuntot mangkuyog ka data, amapan makisarita ka dakwada. Hindi makasarita ko ang manong ni Maki. Hindi makariing. Nagmulakat. Imisamat. Anak, baro nga biyag. Agaman ta kinabot Diyos na aw madla tinakana nga napasama kang ka. Umangangis ka. Awan timaksay kang ka. Adulan di ka sugat nga maagasan tumatlang. Agtali na ito lang na itay piglat karagit sugat no membagahan. Nga mangipalpalagip. Nga narigat anak. Tikas dyan nga agiturong katilugan. Amin naman hunasan. Yung takal ti pamatik nga dainom mo. Bale anak. Sibiyag ka. Handa ka na pukaw. Nanang. Maki. Nagpeso ka tinangan ko kang kanak. Nagpeso ka tinangan ko kang ka, Maki. Saan kang nasangit nang? Di ka dibe panibos na kitiluwam? Nga bastag sarita ta? Kat no saan ka man ngagsangsangit ti ununa na. Ngagtan nagtungagsang-sangit ka. Nakadadun to di kitiluwam nga kararubos. Gapukan nga. I'm sorry, Nang. I'm so sorry. Pakawanan Nang. Ubaso mo, anak. Kaya nga nung bigagpakawan ka. Anak ko ka nagkaman, Nang. Nagkaman, Nang. Tara sila umitlayan ti panunod mo. Nakim ibagaw ni Apo Diyos. Nababaen ti pa nakadisgrasyam. Hindi ka mat napakaruan. Iso nga tada ito yung tinaramat. Nga di Apo Diyos kang pupuspusan tapno. Hawagan na kong tinanang. Tapno malawlawagan ti panunod mo. Salak nga dakas nga ina. Saan kayo nga dakas nga ina, nanang? Siyak ti dakas nga anak. Tawan utang ko na yung baganakin. Itinaudi nga ba nagsarita ta, sakbay nga aksidente ha. Mangrugin nga ma'am, amiris ko ti kinapudno nang. Masitlaing ti panawin nga awan kayo. Nga madado ti tao panawin para tin masakbayan nga panakasulnit ti kawan niyo. Pudno ti kunayo nanang, no kasano ti rigat ko. Iti kaawan ti inak iti danak. At dapat ti rigat yo. Nga kaawan ko nga anak yu ti danayo. Kawan anak nang. Saan lang na kayo tagsulnit no digat siya. Nang, iba't patay kayo. Kinagkamanak, tata kayo tinagbalin nga ina.
panagsakan nga ina, no saan nga siyak manong nemi. Kalpasan ti ado nga panawin nga nagpanagsagaba nga di nakminigbig ti anak ko nga siyak tinan. Ngem kamood dyanan na manong nemi. Mariknak ti irot ti arakop ti mahisa nga anak nga gumaw-gawawa iti arakop ti mahisa nga ina. At sampay nga nalado ti amin tapno di kastakat maepahan iti anasken nga epan mi ken malitupan dagiti nasken nga litupan mi. Babayan ka na ding aksidente manong nemi naman pa'y naggastos kami ti ado kapag nagbayad kami kasi diyan na perdi nga ban. Ngayon data, pa-check nga data tinaramat ni Apo Diyos tapno malawlawagan ti amin. Natiagdama manong nemi nakapaspas neken ni Maki iti panagbasa na. Inidyanan ti barkada, inadyanan ti madi nga bisyo nga awan ti sabaling aramidan na di mangipasnek iti panagbasa na. Iso nga nakaragragsag kami met nga gasawa manong nemi. No gastang makita mi iti kinasingpet na, kinagagat na, iti panagpursigi na manong naming nga magdadal ka nagiti leksyon na, nga awan ti sabaling aramidan na no di mangipasnek iti panagbasa na. Sana ibaga kada kami. Nang, ikarik kada kayo. No makapagturpusa kiti kursok, may panagkildak to. May bagay luunay ti panagmaymayasak nga anak yo. Wenang, ikarik kada kayo. May panagkildak to. Siyak to ti anak nga mga ipanakilyo ti masakbayan. At no makapagsulnitak iti kinambag yo kanyak. Ikarik kada kayo nanang tatang. Kat bang namnamaak manong naming nga matungpal ni Maki ti Karina. Ngagbalinto nga na siya at nga anak iti masangwanan apaman lakit di nga makapagturpus. Napanakal kam tulaunayan manong naming nga mangbigbig iti kinasyat ng anak. May daydayo kam tumet nga naganak kang kuana. Takada kami tinagbaling nga naganak. Nga nangipaay ti masakbayan na para ti kalagkugum na nga rapaw. Dito nga ron ti pagkasalitaak manong nemi kadagyaman naklaunay, iti anus mo nga nangibasa kalpasan nga nakinsen kang ka, dati surat ko through your messenger, agas kunam nga mabalin nga dito messenger, iti pagsuratan nga pagito patuludan. Kansapay ko mga tadamat ni batik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag, karaginipadak nga dibngeg ka nagbuya. Karaginipadak nga ina, itintero nga lubong, advance happy Mother's Day, kadatay amin na sangapada. Tuyag yaman nga pagaya mo, Lovely, iti Bacara, Ilocos Norte. Thank you keng ka, Lovely. Iti yan ka pa naggasurat, may isa nga ina, papagayam nga nagsakripisyo, nga awampay tawen di anak nang empati na, tapno lang mapanti abroad. Tirigat na, ngagtrabaho nga awan isuna iti den na ti anak. Kastamad di anak, nga awan di ina, iti dan nana. Sakripisyo ako nada. Salamat po!